Igerdan akked inelmaden imecṭaḥ ɛemren axxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, anda d-tili tfaska tis setta n tɣuri s wurar neɣ Lire en fête i yebdan ass n 21 meɣres. D tagnit anda igerdan-agi neɣ inelmaden-agi imecṭaḥ rezzun-d ladɣa d tyemmatin-nsen akken ad ferrǧen wa d-ikin tikwal i leqdicat yemxalafen, wa daɣen idlisen, yiwet temzikkent tameqqrant ideg i d-ikkan 25 tezrigin neɣ les maisons d'édition, akken ɣ-t-id-yenna kumiṣar n tfaska-agi-nni, imḍebber amezwaru n tfaska-agi-nni, Mass Muḥemmed Cerfa, iwumi ara d-nsel. Ahil-ines d amerkanti, deg-s aṭas n yeḥricen, ama d timzikkniyin, yeɛni salon du livre anda llant azal 25 tezrigin neɣ les maisons d'édition, ama d les ateliers daɣen azal n 21 les ateliers i yellan akked temzizliyin i yigerdan. Am wakken daɣen i ttilint tceqqufin n umezgun, neɣ le clown, la magie, timucuha, le conte, ama dagi deg uxxam n yidles, ama deg uxxam n umezgun Kateb Yasin, ama deg uxxam n yidles Iɛeẓẓugen, ama deg kra n temnaḍin daɣen n lwilaya n Tizi Wezzu, deg kra n les dayra, imi neɛreḍ am yal tikkelt ad nessiweḍ tafaska-agi ɣer kra n temnaḍin, ɣer kra n tuddar, anda igerdan ur sen-tettwanefk ara tegnit i wakken ad d-rzun ɣer dagi ɣur-neɣ. Acḥal akkit i iqeddcen ɣef tfaska-agi, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Aṭas merra iɛeggalen deg yidles n lwilaya n Tizi Wezzu i llan di tfaska, qeddcen i wakken tafaska ad tɛeddi di tegnatin igerrzen. Inebgiwen, llan wid i d-yekkan akkagi? Inebgiwen, donc llan aṭas inebgiwen, ama d les animateurs d'atelier, ama d inaẓuren, ama donc les comédiens, donc inaẓuren umezgun, ama d les conteurs, les magiciens, les clowns, imyura, donc aṭas, aṭas inaẓuren i yellan deg wahil n tfaska-agi. Leqdic n tfaska-agi yeɛnan ixxamen nniḍen n weḥric n yidles n lwilaya, ama deg uxxam umezgun Kateb Yasin, ama deg uxxam n yidles deg Iɛeẓẓugen, yettkemmil alamma d lexmis 2 yebrir 2015. Leqdic-agi yeɣli-d deg wussan n rraḥa n weḥric n leqraya neɣ les vacances scolaires, u d ayen i iwulmen tiwaculin. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.